Sortir des points de vue privilégiés, égrenés depuis le col de Néron, alternativement sur ces vallées sur lesquelles cette route donnait. Cette hauteur où le paysage sonne comme l'évidence d'une donnée, telle, vue du ciel, que le plan étalé. L'on va quitter le cirque du Falcou, enchaînant descente puis remontée en des kilomètres bien singuliers, vers cet autre col du Pas de Pérol. Il est trop tôt pour divulguer la fin, car si le suspens ou le suspens, cher lecteur, nous retient, d'importe, sache que seul le présent nous retient et que tout ce qui arrive à l'instant ne peut être tenu pour négligeable. Et encore moins pour inassimilable. Nous ne visons pas la destination en elle-même, mais tout le trajet, vivant ainsi à plein chaque station. Car vous déplaçant, chemin faisant, le paysage n'en continue pas moins. Et notre intérêt va de proche en loin, puisque le proche nous concerne d'abord et avant tout, car chose désirable, présence du monde sous ses abords sensibles, incarné et à la fois tangible, autrement dit, paysage. Tandis que le loin est ce qui vous happe, cet horizon qui toujours vous échappe. Et bientôt, s'enfonçant dans la forêt, ce bord de route remparé de feuillus, du bleu encore au-dessus, par-dessus les sommets, et cette masse des monts qui surnage aux vagues d'assaut du vert boisement, et, dans la descente, avant de plonger, la tour obscure d'un sapin dressé annonçant du couvert, la noirceur et l'ombre qui vous tombera dessus. Volent ces images à la fenêtre, par le pare-brise ou par la lunette, de très grands arbres sombres et de crêtes fugitives, mais gainées de lumière, chants d'oiseaux, diffractés par la vitesse. La perception affole le conteur. Toute sensation prise à la sauvette et l'esprit, non déconnecté du monde, mobile par l'habitacle roulant, en collecte les éléments épars. Reconstituant la continuité à partir de ce qui fut relevé. Sous le couvert de la lumière à l'ombre, comme on pénètre les bois, et de l'ombre à la lumière. L'air fuse par la vitre. Vision des troncs dressés en contrebas. C'est rapide. On ne va pourtant pas vite. Vision en contre-plongée de ces bois. Passage encore de l'ombre à la lumière. Sur cette route qui descend à flanc de versant. Risquer l'éblouissement. Après un tunnel voûte de feuillus, brusque trouée. Regardez vers le ciel. Sur le massif trapu, les aperçus. Le sifflement par la vitre entr'ouverte, cumulus en dérade, azur en toile de fond. L'air frais. Les bruits de la forêt perçus à petite allure. L'enchaînement des virages tel un dédale. Tous ces sapins pités dans le couvert de la hêtraie. Troncs dressés, ces ciels. Nappes d'ombre. Dés de feuillage. Lumière. Pointe foncée dans le manteau vert clair. Des séquences parfois d'épicéas, là, de part et d'autre de la chaussée, debout au garde à vous, drus et dressés, solennelle ombre des grands sapins droits. La route au milieu de cette tranchée de troncs érigeant cette double haie. De plaques ou flaques de neige tachées, la montagne par à coup apparaît. On s'est taillé par la forêt grimpante, dépassant le couvert forestier qui s'accroche ici jusqu'au plus haut des pentes. Circule-t-on tout en haut de ton cirque? Avec Falgou, on n'en a pas fini. Bien plus proche de nous qu'il ne l'était, des nuages blancs wagonnent les uns derrière les autres. Drôle de train. Le bleu réduit à la portion congrue, tandis que l'on se rapproche des nus. De l'Ubac entier, l'ombre se repaît. Et l'on voit carrément toute la clique des pointements rocheux qui se succèdent, rocs des ombres et rocs d'osière, sans omettre fontalives et merles, crinières en crête de coq pour ce dernier. Voilà un merle qui vous aide. Trame vert clair piqué de vert foncé, du couvert arboré, par les sapins perforent comme des lanciers.